A hmasain channel lo ngaithlatu unau sak le thlang, sim le hmara umhai popo inzana le ditsakna chibai ka hung buk hmasa cheu a nih. Vawisun hi Thlaphur ni 5, 2025 Inrinni a ni a. Report ei pek hun hi tu hi dar 10 le a chenve a ni a nih. Manipur chanchin a tlangpuia ei hriet theihai ang ang report ei hung pek nawk ding a nih. A hmasain Manipur eini Zo nauhai ei umna le ei khawsakna hmun hran hrana hai thil dit um lo le bomb puok, silaia inkap tihai iengkhawm hril ding le hriet ding a um naw a. Amiruokchu zani zan khan Zenhang Bazar tlanmuol lai zan dar 9 hnung amani ding kha hmelhriet lo tuhaiin amani bomb an va deng puok a, an ranga inrangin annihai hi an tlansie nawk a nih ti kha hriet thei dingin a um a. Chun Kangpokpi District tieng Leimakhong le Kangchup inkara tuta hmaa Vaiphei khuo, Leilawn Vaiphei khuo ei tina hmun hnai lai vel khan Konsakhul Liangmai, Mironghaiin in an bawl a, in 10 neka tam in chik te te an bawl a nih. Hi lai hmuna an in bawl hi mi ram tuta ei hei hril ang khan ei unau Kukihai ram a ni a. Hi laia an in bawl hi Kukihan an khap an le an bawl lui leiin vawisun dar 12 le a chenve vela khan hi lai hmuna hin buoina a suok a. Konsakhul an ti khuohai an lalpa Adam Diril Namai an ta, ama le a secretary chu ek che vangin ruphak vuokin an va vuok a. Khanghai kha damdawi in Regional Institute of Medical Science an ti Imphal khawpui sunga damdawi ina annihai hi admit an ni a. Hieng damnaw an vuok sil ninga damdawi ina umhai hi COCOMI hai khawmin an va en an ti a. Chuongchun hi chungchanga hin Kangpokpi DC in thusuok an siem a, tuta Konsakhul Liangmai hai hi mi ram va hning an ni ti thuhai khawm hrietin a um a, buoina hi a zuol nawk ta naw niin hriet a ni bawk a nih. Chun zing Pathienni ni 6 Thlaphur 2025 a hin Meiteihai chun tuta ei hriet angin tuta Koupuru tlang ei ti a hin lawn an tum a. Meiteihai chun an hril danin Koupuru tlang ei ti hi Meiteihai thlatu an pa a ni a. Ama hi Koupuru tlanga hi inchang a ni a. Chuleiin chun kum tinin kan pa hi hmu dingin kan lawn hlak a nih an ti a. Amiruokchu hi laia tlang lawn tumhai hi Kangpokpi District sunga ei unau Kuki umhai chun iengti kawng zawng khawma hi tlanga hi inlawn tir an tum naw a. Zinga Pathienni zingkar dar 8 hma ngeiin Kangpokpi District sunga Kuki nuhai po po chu dar 8 inrik hmaa hmun khata fe khawm vawng dingin an ti a, an fe khawmna ding khawm hi hmun hran hran ruot a ni a, chu hmuna inthawk chun Meiteihai lo dodal dan ding hi an ngaituo ding a nih tihai kha hriet theiin a um bawk a nih. Chun chanchin dang nawka chun Meitei ram tieng pang chanchin ei hril hmain tulai Churachandpur khawpui sung le a se vela uiin mi a se nasat em em leiin, Director of Health an ti a Manipur-a, a hming hi Chambo Gomei a na, vawisun khan Churachandpur khawpui sunga hungin DC Conference Hall-a civil society tieng panga hotu dang danghai le hril tlangna khawm an nei a nih ti kha hriet a ni bawk a. Chun vawisun bawk khan Churachandpur DC Dharun Kumar chun tuva Tuibuong relief camp-a sirna a hung sir a. Hi laia hin relief camp-a um naupangtehai le mi dang danghai kuoma T-shirt le chocolate hai chi tlum mumhai siemna khawm a nei a. Ama ruol hin, ama ṭawiawmtu hi ADC Tuibuong Pu Seiminthang Lienthang, chun SDC Pi Kimkhanching, chun Chief Medical Officer Doctor Vanlalkungi, chun DFWO Sania Monica, CEO Lalthanzam MCS le Pu Mangminthang Gangte, chun ZEO Esther Chingneikim, annihai khawm hi an ṭhang bawk a nih ti kha hriet dingin a um a nih. Chun chu naw chun hi Manipur hmun hran hrana Central Force hai khawmin search operation hai dam an nei a, chanchin ei hriet danin UNLF pambei group mi pahni, mi kidnap-a pawisa dawltuhai an man a, an mi kidnap mi pahni khawm anni ruol hin hmu sa a ni a, annihai khawm hi an insuo ni ta awm takin ei chanchin ei thu lakna chun a hril a, chun KCP hai khawm mi pahni ralthuom le an man ti hai kha hriet dingin a um bawk a nih. Chun hi chanchin ei lo hriet dana chun vawisun khan tuva Manipur buoina le inzawma inremna thu hril dinga Ministry of Home Affairs-in eini Zo nauhai hnam tina hotuhai a ko hai kha vawisun inbiekna ṭan a ni ta ti kha hriet a ni a. Vawisun khan Manipur kum hni lai ei buoi ta hnunga inremna thu hril dinga Lamka, Churachandpur tieng ni sien, Kangpokpi tieng ni sien la, ei hotuhai, hnam tina ei hotuhai kha Delhi tlang tienga vawisun khan inbiekna an sunzawm ta ti kha hriet a ni a. Hi Home Ministry tienga India sawrkar aiawin Mishra, Intelligence Director-a lo ṭhang ta hlak khan, ama khan hma a ṭhuoi a. Chuong ang chun vawisun ni hi AK Mishra a rawiin inbiekna ṭan a ni ti kha chanchin hriet dingin a um a. Chu laia chun Meiteihai khawm hi mi paruk an fe ve a. Meiteihai hi All Manipur AMUCO an ti hai, khanghai kha an ṭhang a, chun Federations of Civil Society an ti khanghai kha organization an hotuhai kha pathum an ṭhang bawk a, paruk Meiteihai an ni a ti kha hriet a ni a. Chun eini tlangmihai tienga inthokin mi pasari vawisuna inbiekna a ṭhang a, ei zuk hriet hai chu Reverend Rose Infimate, President Hmar Inpui le Doctor David Buhril hai an ni a. Chun Zomi Council tienga inthokin N Vumsuan Naulak le hi hi an chairman Zomi Council a na, chun Pauneilal secretary an ṭhang bawk a. Kuki Zo Council aiaw dinghai kha Pu Henlianthang le Pu Azang Khongsai, President Kuki Inpi Manipur an ni a. Chun Thangzamang, President United Zo Organization an ni baka hin CoTU tienga hotuhai khawm an ṭhang sa ve niin hi an hohlimna hin an va ṭhang ve ding a nih ti kha chanchin hriet dingin a um bawk a nih. Chun chanchin dang ei hei hriet thei nawk pakhat chu vawisun khan 36, 37 Assam Rifle hai chun Churachandpur khawpui sunga tui thienghlim dawn ding, tulai hin tui harsat leiin hi hi an va supply a, Dorcas Hall veng sawnglai vela khawm tui tam tak an sem a nih. Chanchin ei hriet danin tui litre 16,000 vel vawisun khan an sem a nih ti hai kha hriet dingin a um bawk a nih. Chun Meiteihai chun Meitei ramhnuoi mi MPA, Manipur People's Army an ta, annihai khan vawisun hin an pawl an ngir champha vawi 33-na kha an lo hmang niin chanchin ei hriet a. Hi Meitei ramhnuoi mihai hi ni 5 thla Phur 1992-a lo indin kha an ni ta ti kha hriet dingin a um bawk a nih. Chun chanchin ei lo hriet dana India film star hmingthang Manoj Kumar alias Bharat Kumar khawm an ti a, ama hi kum 87 mi niin vawisun khan a thi ti hriet a nih. Ama hin 1992 kum khan Padma Shri a hmu a. Chun India film star haiin film tieng panga chawimawina insang tak Dada Saheb Phalke Award kha kha 2025 khan a lo dong bawk a nih. Manoj Kumar hin a film chang iemani zat hi super hit a um a, chuong laia ei hei hriet thei hai chu Roti Kapda Aur Makaan, Kranti, Upkar, Purab Aur Paschim ti hai kha ama changna super hit hai a lo ni a nih ti kha chanchin ei hei hriet thei dan a ni bawk a nih. Awle, khanghai po kha a tlangpuia Manipur chanchin ei hei puong thei hai an ni a. Kangpokpi tieng dam, annawleh Saikul, Moreh, Pallel, Kangpokpi ti vela hai iengkhawm chanchin dit um naw le thil dit um naw tlung a um naw a nih. Awle, khanghai po kha vawisuna dinga chanchin tlangpui ei hei pek thei te hai chu an nih. Chanchin lo ngaithlatuhai in rengin mangṭha ro, lawmin um e.